Ken nau min ka ap ciangin tuni-a i phuah min tektek mah tawh vantungah hong kisam ding hi, ci veng e. Siapa khat in lah tua dan hi lo, vantungah i min ding pen hih leitungah i min hi lo, ci hi ven. Mangmuhna sung en leng, note min thak tawh hong kisam ding ci, ci hi ven. Leitungah min pen i pu i pate phuah hi a, Topa kipsak hi loin min thak hong pia ding hi. Mawh nei lo min, cikmah hunah mawh nei lo min hong pia ding ci hi. Koi hi ding hiam? In hih tawh kisai, min nidang in ah zong Tongluan Zaitha khat vei bel a tomin gen khin hang in ah, tawmcik khat a kicing zaw deuh in tuni en leng ci ing. A masa in ah nau min ka phuah ciang, ai keh nau min ka ap ciangin tuni-a i phuah nau min tektek mah tawh kisam ding, vantungah zong kisam ding cih, siapa in ah a nau min phuahna a gen zel hi a, tua pen man lo hiam cih dotna hi phot ding hi a masa in. In hih tawh kisai ahih leh nau min i phuah ciangin ah, nau min a phuak i hi a, tua nau pen a pianthak leh a min tawh vantungah a min kikhum ding, ai kei leh amah tua min tawh om ding hi cih a masa in ah kiphawksak masa nuam hi a. A pianthak kei a leh bel, hell gam tung ding hi. Tua hi, nau min phuah cil ni lian in ah bel hih a min mah tawh, a pianthak leh vantung kisam ding ci ni in ah, hih a min mah a kikipsak ai kei leh hih a min mah kiciamteh cih bel gen theih ding hi a, ahi zongin ah i nau min phuah peuhpeuh ai kei leh hih Khristian innkuan sungah a suak nau peuhpeuh vantung gam tung ding cih danin i gen khak leh bel tua bel, tawmkhat ngaihsut phathuai ding hi. Bang hiam cih leh Lai Siangtho ah, Jesu Khazih a umte nuntak tawntungna ngah, a um lote in ah Pasian hehna ma tung om in ah sihna ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Tua hi in hih i nau min phuah hong pianthak a leh ama i min tawh vantungah kisam ding, ai kei vantungah, tua min kiciamteh ding, nuntakna laibu sungah kiciamteh ding hi cih tua a masa in ah gen nuam masa hi hang. Hih tengah a gual nihna, siapa khat in lah tua danin gen lo. Vantunga i min ding pen hih leitunga i min hi lo ci, ci. In hih tawh kisai bel, tua siapa in ah, mangmuhna ci ziau lel in ah, a Lai Siangtho zong hoih tang sim lian kei in, tua teng hong khoh zia mangmuhna sungah tua ci in ah, vantunga minthang kipia ding, tua i ciangah hih leitunga i min pen i pu i pate hong piak maimai hi a, vantunga i min ding pen hih leitunga i min hi lo hi ci in ah gen uh hi. Lai Siangtho i etteh tua ci lo hi. Bang hang hiam cih leh, hih tawh kisai thu thum thu li khawng en to leng ut ing. A masa penpen in ah, Lai Siangtho ah, nuntakna laibu sungah min kigelh cih tawh kisai hong genna munte, pawlkhat en lehang, gentehna in a masa, Mosi bang en pak lehang. Mosi in ah tua Israel mite a mawh uh ciangun ah, a mawh mai nadingun Pasian kiangah ngen a, tua khitteh bang ci hiam cih leh, a mawhna uh na maisak kei ding a leh, ai kei leh ka thungetna nong dawn kei ding a leh, kan min tua laibupi sung pan, nuntakna laibu sung pan hong phiatsak zaw vawt in ci-in ah, Pasian kiangah thu a ngetna mu thei hi hang. Hi in tua bang en pak lehang, Mosi in ah a min kigelh khin, kiciamteh khin ahih lam thei hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Mangmuhna en lehang Mosi le tuuno la sa ding ci mate. Hi in tua hi in Mosi min pen paisuak peuhmah leh kilawm hi. Tua ciangin ah, Luka lian 10 a neu 20na en lehang Topa Jesu a nungzuite sawlkhia in tua ciangah amau i nasepna tek pan hong kilehkik uh, hong kilehkik uh teh report hong pia ngeingai uh in ah, a laisai, Topa nangma min tawh dawite hawlkhia uh ngei, tua ci, tua ci uh ngei ci-a nuam mahmah uh a, a om laitak un ah Topa Jesu in ah, dawite in ah, ai kei leh kha gilote in ah, na thu hong man tua bangin a nuam zenzen kei un la, tua sangin ah nuntakna laibupi sungah na min uh a kiciapteh nuam zaw un ci hi. Tua hi in nungzuipite in ah, nuntakna laibu sungah min ciaptehna hih leitungah a minte uh kiciamteh lua ahihna hi tengah kimu thei hi. Kilakna lian 3 a neu 5na ah, tua, citaktaka Topa zuite a min uh nuntakna laibupi sung pan kiphiat lo ding ci hi. Tua khit ciangin ah, Kilakna mah a lian 17 a neu 8na ah en lehang, tua thu um lo pawlkhat amau min nuntakna laibupi sungah a kigelh lo ci tektek hi. Tua khit teh Philippi a lian 4 a neu 3na en lehang, Clement ahi zongin ah tua pawlpi sungah buaina a piangsak, a kitawng, a kilem thei pha lo pawlkhat pen, a pawlpi sungah a kitot uh hang, a kilem lo uh hangin ah a piangthak vive uh ahih manin nuntakna laibu sungah min kigelh khinte uh ahi hi ci-in ah Paul in limtakin hong gen hi. Thuciam Lui a en kik lehang, Daniel a lian 12 a neu 1na ah tua thawhkik ni ciangin, tua hun nunung ciangin ah nuntakna laibupi sungah min kigelhsa ci-in ah tua tengah zong hong gen hi. Tua hi-in hih Lai Siangtho munte i et ciangin ah hih leitungah i min pen kigelh lo peuhmah ahihna mu thei hi hang. Leitung a min a tuam, vantung a tuam cih bangin ah kimu lo a, hih leitung a min mah uh vantungah kigelh cih mu thei zaw hi hang. Thu nihna ah, leitungah kisap dan mah in ah vantungah zong kisam lel leh kilawmsa ing. A masa in ah Abraham en pak lehang, Abraham pen a tungah Abram ci ni, Pasian in ah Abraham a laihsak, tua pan a paito suak hi-in, Topa Jesu hun lai in ah en lehang, Abraham, Abraham ci kikkik uh in lo kikkik uh a, tua bek tham loin a diakin ah Lazarus le mihaupa tangthu bangah Abraham angah mihaupa tu ci, a pa Abraham aw ci a hopih ciatciat mate, thum vei bang kisam uh, kidawng ciatciat uh hi. Tua hi-in leitungah Abraham pen vantungah Abraham mah hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua mah bangin Lazarus zong, leitungah Lazarus, vantungah Lazarus mah hi. Tua zong phawkhuai ka sa hi. Tua ciangin ah Topa Jesu mualtung kah in ah, mualtung a mel kilamdanna en lehang zong tua tengah nungzuipi Peter le Johan le Jakob amau teng thum in a zuito hi in ah, ihmu khau in ah hong khan loh uh ciangun ah bang mu hiam cih leh a diakin ah Topa Jesu tawh Mosi tawh Elijah tawh a kiho hiathiat mu hi. Tua hi in ah a vantung pan a hong paite a min uh kilaih khin cih bang zong om tuan lo a, tanglai ah a min mah uh, tua mah kum 1500 lai a Mosi pen Mosi mah hi a, tua mah kum 700 val lai a Elijah pen Elijah mah hi in ah, Peter te in ah, Topa nang a ding buk khat, Mosi a ding buk khat, Elijah a ding buk khat ci in ah na na gen uh hi. Tua hi in a min uh kilaih cih bangin ah mu tuan lo hi hang. Den a i gen mah bangin Mosi bang, Mosi le tuuno la sa ding cih khawng mate Mangmuhna sungah mu thei hi hang. Thu thumna ah, Isaiah a lian 56na ah tua Pasian a dinga a kituam koih, a kigette hi zongin ah Pasian a dinga a nungta, zi nei lo, pasal nei lo a omte ci ni, tuate a dingin vantung innpi kawmah a min uh kigelh ci in ah hong gen hi. Tua hi in tua leitung a min lian uh kigelh cih bel siangtak hong gen lian hi lo ahih hangin amau min kigelh cih danin ah hong gen ahih manin tua zong leitung a min tuam, vantung a min tuam cih bang kimu tuan lo hi. Israel beh 12te, tuate zong vantungah Jerusalem khuapi ah a kongbiang tawh a minte uh kigelh ding ci, leitungah beh 12 min mah pusuak uh hi a. Tua mah bangin nungzuipi 12te zong tua Jerusalem inn khuapi i a foundation kiu li ci ni in ah, kiu khat a thum ta om hi in ah, mi 12 a min uh kigelh ding ci in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah leitung a min uh a tuam, vantung a min tuam cih bang kimu tuan lo hi. Tua ahih leh a tawpna ah leitung a min tuam, vantung a min tuam, Pasian min thak hong pia ding cih tawh kisai koi pan a i lak hi a, bang hiam, bang taktak hiam a gen cih tawmcik khat en in ah tua tawh khup ding hi hang. Kilakna lian 2 a neu 17na pan ahi hi. Tua hih Kilakna a lian 2 a neu 12na pan en lehang, pawlpi sagihte thu hong gen tohna ah Pergamos pawlpi i thu hong genna lian ah kimu thei a. Pergamos pawlpi sungah Satan in ah mun na na ngah veve ahihna kilang thei a, ahi zongin ah tua kawmkal ah a citak lua mahmah pawlkhat om hi. Gentehna in Antipas bang, hih tengah a Lai Siangtho ah a neu 13na ah, keima adingin citakin sihna tawh teci a pang Antipas ci ngiat hi. Tua pa bang gina mahmah, Topa adinga sihna tawh teci a pang ngiat hi. Koici cih cih bel hih Lai Siangtho munin hong gen lian kei in, ahi zongin ah pawlpi tangthute in ah bangci gen uh hiam cih leh hih Antipas pen tua sumngo bawng lim a gol pian a kibawl in, a gil khawng khat tengah kongkhak neu khat kibawl in, tua tengah kikhum to in a kongkhak a pualam pana kikalh in, tua bawng lim, bawng sumngo sungah amah kikoih in, a nuai pana mei cih to in, tua pana a bawng sungah a em lum uh ahi hi. Tua bangzah dong taka sihna a thuak Antipas cih khawng om a, tua banah a upna uh a lenkip tinten pawlkhat om cih hong gen hi. Tua hangin Pasian a pahtakna gen a, ahi hang a langkhat lamah a pahtak loh pawlkhat om hi. Tuate pen kuate hiam cih leh Balaam thuhilhna a zuite ci. Tua ciangin ah Nicholas pawlte ci hi. Balaam thuhilhna zui cih ciang Thuciam Lui i et teh Balaam in thuhilh pen a diakin ah Israel mite zehphi manga a kahbia manggawp nading uh, tua banga kahbia manggawpna tawh milim bia a suah theih nading vua lam a hilh Balaam ahih manin ah Balaam thuhilhna zuite cihte pawlpi sungah a kahbia nading uh, a upna uh peng a Pasian thu ci tinten lo a, a kihel zau gawp, biakna dangte tawh a kihel zau a, milim biakna a, a makaih theinate a um, tua bangah a gamtate maw. Hi na, milim bia cih bang ahi pah lian loh hang a, Pasian thu pen ahi banga sang loin ong gawm uh in, ong gawm uh in, tua cianga ong kahbia in tua sung damdam ah a upna ong hoi. Tuate pen Balaam nungzui ci hi, Pasian in mudah peuhmah hi. Tua banah Nicholas pawlte ci, Nicholas pawlte bel ahi tangah bang kuate taktak hiam cih ong gen lo, Thuciam Thak sungah zong bang lian hiam cih thei khang hi pa bel, upa guk, upa sagih a kitel masa pawlpi piancil lai-a Sawltak lian gukna i muh mah bangin upa sagihte lakah pa pen hi a ci zong om a, kua lian hiam cih bel hi tangah thei lo hi hang. Ahi hang hih pa nungzui a cihte pen a diakin ah pawlpi tangthute ah le Irenaeus cih dan a hih pawlpi Johan in nungzuite pawlpi pa pawlkhatte bangin bangci gen uh hiam cih leh hih Nicholas i pawlte bel nekna dawnna le paktatna ah uang mahmah, a nop theithei, leitung ci le sa zui-in a ut bang nungta uh hi ci-in a gen uh hi. Tua bangah a nungtate, tua hi in a upna uh la hoi, a nuntakna uh la siangtho lo, ut banga nungta, tuate zong pawlpi sungah om ahih man tuate hangin ah hi tengah Topa Jesu in a tai ahi hi. Tuate tawh kihel kha lo in ah, no pawl, no limtakin ah, citaktakin nungta un. A tawpna bang tawh khup hiam cih leh, Kha in pawlpite tungah a gen thu bil nei khempeuh in za ta hen. A gualzo mipa ci, koici bang a gualzo, upna len tinten a, upna tawh a sih dongah a kalsuan, a gualzo mipa in a kisel manna pawlkhat a nek theih nadingin ci, ka pia ding hi ci. A koita kisel bang manna cih lian i theih loh hangin ah, a diakdiakin a bangci ding hiam aw, pahtawina, pawikhamna, nekna dawnna ahih kei leh pahtakna hanga pawi bawlna dan, mate, tua dan khat a om ding in ah i tengah a kimu thei hi. Manna pawlkhat a nek theih nading ci, mun khat a kilui dan, ahih kei leh mun khat a hoih a kipiakhia dan hi leh kilawm maw. Tua a nek theih nading in ah ka pia ding hi. Tua ciangin ci, a ngah mi sim loh kuamah in a theih loh min thak a kigelh suangpak zong ka pia ding hi ci. A ngahpa bekin thei, kuamah dangin thei lo. Min thak a kigelh suangpak ka pia ding ci. In a suangpak cih pen bang lian hiam cih a i theih sitset loh hangin muhna tuamtuam bel om a, ahi zong tua teng lakah ahi thei penpen ding a, kei bang ka san theih pen khat bang hiam cih leh, tua hun lai in ah Zawmahte, a diakdiakin ah amau i hihna ciatciat ah gen a kimawlte ahi zongin, kilaite ahi zongin, galsimte ahi zongin, mipilte ahi zongin, amau hihna ciatciat ah a gina, a gualzo a cihte uh pen suangpak pia uh a, tua suangpak ah amau min hi at in ah, tua suangpak tawi uh in ah, tua mi gualzote a dinga pawibawlnate ah lut theih nadinga amau i letmat dan hong suak ci hi. Tua hin Zawmahte i zat hi a, hih Zawmahte i ukna nuai a a om thu um mite i tungah hong gen ahih manin ah, tua hun laitaka hih thu a zaten bel tel pah lian ding uh hi. Suangpak aw, pawibawlna, Pasian pahtawina pawipi hong bawlsakna a kilut thei ding, mate, lut nadinga letmat dan tawh kibang mah suangpak ka pia ding ci. Tua hi in ah, a ngah mi sim loh kuamah in a theih loh ci. Tua hi cianga hih tawh midangte nong sam tuan ding hi lo dan ahi ta ve. Ahi hang hong pia pan bel thei ve maw. Tua hi in ah, leitunga pawlkhatte pianthak ciang ahih kei leh tuisiang tawh kisawp khit ciang min thak kipian tawh pen vantung a min ding ci. Leitunga kipia ci lo hi. Leitunga pen ei min pen ei min hi in ah, nuntak tawntungna a kigelh pen tua leitunga i min ci. Ahi hang vantung i tun ciangin ah, mate, pahtawina min thak hong pia ding ci bek hi. Bang min hiam cih kuamah in zong thei tuan lo, a ngahte bekin thei ci. A piate in thei ta ven cin, a piate le a ngahte bekin thei ta ven cin. Amau i kisap dan, a kizop dan khat tua min om hi lo diam maw. In tua min vive tawh sam diam ahih kei leh pahtawina min khat hi lel a, gentehna in ah, champion ci pong ni, champion pa Thangpi ci pong ni, tua min Thangpi a samin ahi hanga vantung tun cianga tua a pia pen in ah champion Thangpi ci a, tua dan bang a pia hiam i theih lian bel om kei in ah, ahi zongin hih tengah i gen i muh in bang hiam cih leh a ngah mi sim loh kuamah in thei lo ci. Tua min pen vantung gam lut nading, ahih kei leh vantunga min kigelh hi lo. Vantung gam lut cianga pahtawina ngahna a pahtawina min thak hi bek hi, cih kiphawksak nuam hang. Tua ciangin ah amau a pia pa le a ngah pen bekin thei teh, amau tegel i kizop nading, gentehna bang, Cingpi in ah pasal a neih cianga a pasal in ah Ngaihno ci ziau lel. A hiang kuamah midangte Ngaihno cih banga thei lo. Ngaihno kua hiang, kua hiang Ngaihno ci ding uh mate. A hiang a pasal Ngaihno ci le bel thei pah lian. Midangte in Cingpi ci, a pasal in Ngaihno. Tua danin Pasian in ah ei zong hong pahtakna tungtawnin ah min tuam khat tawh hong sam lel ding. Ahih kei leh tua dana hong bangci ding a, i kinai luatna a lahna, hong it luatna lahna a min khat hong pia ding hiam? Tua bel ahi thei mahmah dingin tua ding. Ahi zong tena i gen mah bang midangte in tua tawh sam ding ci lo hi, kuamah dangin thei lo ci. Tua pen nuntakna laibu sungah a min kigelh zong ci lo. Min thak vantungah kipia pan ding hi. Leitunga i neih nuntakna laibu sungah a kigelh tawh kisai zenzen lo hi ci-in ah hih dotna tua teng tawh dawng hi ni. Hong sau zenzen in ah Topa'n thupha hong pia ta hen.